Nyumba natega ntubwati nyumba aro sitamenyete mwanti yane. Tata taya kaliri muru. Mama nene kibarua achiete koliki na uri gusina nyore besa yo kungira nyagitari. Menyete na ba amate no bagucha bankonya. Bansi bino ene yanga. Bansi bino ene omubere. Bante betinga kero bisi simi mbatenkwira nande bangakanire chibesa. Kera na kera to bisi simi agantebi barumba kuranite no muchandone. Kera bangirite gasi barumba kuranite bono tupambane no ebosi yana. Ekara achete gaiga e condition yetarenge munarega lakini bone kunya kugwasani kera rituko. Muna bo kunya gukikera rituko e condition yaye gendrete kunya kobembe bono no tosinyire ngana ki muchando ke umiranete nora. Mwancho muligereria ne tukolinde ntego koletera mugano kuru chinsemo chia bonchali abanchali rero na ikire seino aiga bonchali constituency eward yaliana aiga sinde negati kiende keli soneka airstrip taliare is within ekinyoreke kuru kubogita sebogita rieta na rierio ende kongeresale oinacha gukora mugano nera ratebanga aiga sobonga kia kuruku aiga nacha gukora mugano bumo nyaruko yomo ono munyaruka urwete ase family rentaka sana unatokonya gotara gusi ebinyore bigato konya gugete twanyorera banta bange gento gesumbueta bagusia bange no botaka obotaka boiga obotaka buri okuiburu kwanyaro obotaka buri seino lakini wate mancherki ora change seino aso kwerigeria abanta bange barure nkaga iga kogenda chitown au esincho kwerigeria eliba change ase bakuru koyora basongo bagatanga we leave home to change home munyaruko iga arwete soboga iga bogita akagenda nsemo ense ya Saudi Arabia asingincho ko kwerigeria achenchi sobo achenchi botaka bole sobo abo abange bali chinsemo chisiko na barabu babwate gangere the same gaika chinsemo chiri cha Saudi Arabia emetinye 5 bagachaga koyungo umuberaye uchakire koyubobe omogongo na bali bamenyire chinse cha Saudi Arabia na rakore chitori nabantu gete babiri batatu iga ogotebunga eliogorio kabako gwali panado a pain killer asengin choko bakonyo borro ande still bakore gasi no borro lakini condition iliga zidi agatebanga agaya ngokunde akingokora no kuiranaka nchera kya kuiranaka nabantu bamete chinsemo chiri nabagotenga it's either oigorere ticket iranese ino singinja no muntu ogorere as a contract bono musipatio igekera irana sobo ne condition iyo yo mugongo ukomwatia bono no arega iga gesairanete besanchio chiria chite kurigia sobo iseta iyo atameta kagenda isiko no mukungu mwao nginatametiga nyomba teyo bono rende mechando nere iyo no to ikire senka yabo iria twere somuganoye tumanye nchira kimura mukonye singinche kene no ne condition nchira gutarabuna mumoroje dali gutara buronge she is not upright because omogongo nababwate a dislocation yato gumuganoye then kuruga gutuma ekoranchira ki oyo bwato mo bwancha ngakiara mukonye makna itinkurukwa karibu sana samari tangurukire mensia nyanchoka ndi mama itenjeri ndianka njeri muiko yole aya twamenyete buiko yoga alinga bakwereterio nobugima bwana ari guchaka kerangine te gocha nobugima bokongo baibuli abaige bagete bagatutiga turabake tokakina intutweka na bamate gocha na kwa samedo twabate shida kachanga kora form 4 kanyara rendo mwana rakati elirende muibuli tayo tinchete go proceed go chimutwe school kini form 4 na akorete ona nkarati ngabere isiko bande bali bari kumbati kurumega
tabatika ngenda ndiki none kibarua Nairobi mbasomire ndi nimbagure none ndagira gaika Nairobi ngake nganyoro mwiri omuya akantebi ngasinero Saudi Arabia kamata in process ngende kam process ngagenda kogenda mbuya na chiete ndi buya strong gaikari ngakore gasi baada y'imiti nyene nganya kurwara kaberemera ringo nyakore gasi sabe bosti emario ko ndonga spena dextra nanya kumira ngakore gasi akangena nyakitari baka gatatu iria kane nkamata ibono kendo gokora yo kwangire kongira nyakitari manyo buruire bwana na chachi basa cyane ngende ngaru x-ray akana chachi basa ngenda ngakaru x-ray ngatabe kumpate shida yo mugongo dislocation spinal cord akambori na kyo gokora nkamata ibono gagitimba tinchire ndo yonsi ndete kuira na Kenya akante yo kuira na Kenya nichi basa cyago ntindi kukunachira kamutimo chando toyo basa kana na savinge kana chi ticket nkaira nanka goikanga basa yatigarite ngena nyakitari nkarwari gu naraba kanga x-ray naraba kantimo chanda nori bwa mugongo akandikire clinic kunya kwende clinic kende metiyenyebere clinic naro wiki nari wakana shilingi 300 twachikambura kaira na nyumba nonde nyumba natega ntobwati nyumba aro sitamenyete mwanti yane tata ya kaliri muru mama nene kibarua chiete koliki na ule gusina nyore besa yo kungira nyagitari menyete na ba amate no bagucha bankonya bansi bino ene yanga bansi bino ene omubere munyaruko iga ekaroko igu nakweresa no muntu rende ekaroko ligeririe enchira abantu bamete gusibono iga botaka bono bole kirasi mwana iga karuga iga chigo ikonya ali chinsemo cha Saudi Arabia ba nyaruka bange mbare chinsemo echi ba ikonya ikali oro chibuno mochando beire to a point oro chone scenario ko munyaro bono baba ekero ukurunka ga iga ewa chiete elio chikoligerie e family yao plus omwana ogo Magagima kugani kwane kwarengi na mama batigante na tata mwagachire nyumba mbairani abantu aba bamo bamenya muri mune family yemo ona nje muchando go nyara timbwati kende ndagere ona bego toka nkege kira mate yaretire ono ngasinwe no mwana nimbwato mwana w'imyaka 7 nyaruka ari grade 1 umwiri na chanka umwana uyu akachikora ndendera renda ko babana bande bade ko mukorera bakwende school tingo chikonyara kurusha umwana onde gakasoma mwake ache konda sidi umwana ndagira Saudi Arabia na matkarange kwa verto Saudi Arabia na karta semitin saba kerko rwitega yambia kwalingi ina lingi strong tabate mo chandu ndi bwensi mugongo tole ko gwata yakende nkiyo kyari ko ngati ekerwo ika Saudi Arabia gaiga after how long wacha gete ko shida ya mugongo 4 months ega swale ko kore nyinge mochando kwa omerete kwa gwetense nki kia chagete ko koba tingwe tinse nandi muntu tangageti kuringana no gwekumba kurinda atabe no gwekumba kurie gasi how long kwa kore gasi kora asa kwa metenga kia lengi sina menyete nyumba nene na ya lenge gasi newe gupanguse nyumba usibe binte zinc ko sibichanga ko basi kurinda abana ega kinga ninga kwa kore gasi 12 hours yani mwetenga ko tema to imagine maybe umuchando yo no chakrete maybe a condition as kwa mete mirimo kwa kolire asemeti nyige 5 usene ngayuko imagine umuchando chakrete aiga Saudi Arabia nandenga kwa chagete koigwa na chagete koigwa kare ngwe kumba gusipino enecho ngogoroka ne igwa mugongo buru na ekomere okore gasi bono nchengata maybe wanya ne kiuno kyambwatire antugusiga tugochitwatabe kiuno kya kubatina nabo kumerendetere obebuya gose kwanya kwingura na macha amuro ne chumbi nabo kigwikagisire bono kanya gwe komere ringo kore igo komera chipeinikira ngoya kane kiri mubangorerete muchando ibono tochiti gosira kumbo gozidi na igete bakano ne rikereri muri karage swaime ndio mugongo rigaswaime kwate bya basu aba chibos chiao bono ya beire bo beno tete kuira na Kenya nkibago tete bante betinga kero bisesi mimba tenkuira nande banga kanire chibesa kero na kero to bisesi mi gantebi para humba kuranite no muchandone
kere bangirite egasi bare bakoranete bono topambane no ebosi yane contract yao ng'aki arenge neria abantu bari bakwenda barusiwa obisi gose neria kwenda direct ase enyomba ngwa contactete ya agency yao musubati ori na ebosi yane nero contacted ngai goika ekera kwarwa Saudi Arabia ngai kwabekere full step ya endangani Nairobi simo murominto Kitengera kaenda Kitengera Ndifaro Kajiado kuri kusaitoti ona tanganete bakang'aka x-ray bakarankoria amasoesi baro bakang'ekirimo bakandikira n'ekipenikira nkagura nganya kumira kero banteting'ira neria kabere nkairana naro soesi bare gonkori nario omonto aratene nagotebia ekumbe koro gochimoino iga naro nganya kwenda lakini bona kera nkwenda nkobakana 300 kachangara chibese chi 300 kire wiki nechinyinge tikantiri mboke gusi natiri mboke gusirende pesa teyo no menyetenga na kurwabu nande nanya kurwari bona ibi gusingo chinanya kurwari ina ronde ngomubori no bwate ke no riago no bwate ria mogongo ntendro nacha nanya kunguru ndi bona wikirete condition yore yo gutara utari straight yugo tara ntari street na no mutinyo gatano mbwate bona lakini kuna rutara Saudi Arabia na koliro mwaka ambu ya gwachite ko gutara byara kini gweta maumivu ngaki gwachite bona gutara buno gutara nki kiabete ekwa bogete one morning ukanyora ore boigo gusine gento gia chagete ngoranga bona kuguru kwa chagete na chagete kuigwero kuguru bona mbwato moshanda kurwa mogongo bakukuguru kuguru na kwa chagete ukondo mabosaigo bona tindiko tene na tindiko nyara gukora kiende bona bamenyete iga kwaruri mu mromi no Nairobi gwachire gusi gwate bamwe bwate nyomba anga ikwacha bona iga sindende mwanti yane mukunguka biro tata menyete limuru bamenyete na tata no menyete ngaki bona gwasoe toro kwanya leta ikigorete nyomba gose nabunete kebuli kobe nyomba yagwete ngasinywa sinkobera ngabune kebuli tatingo chikorare mechi rende nyomba yendikere matega gasworo tote byango igoro ya bogima bwa tato mino mamo mino na ngaki auto kalimuru nkyo manyete tatera kurwa kinete no amenyete rumuru ga bondo tebe guchakira so kunyoma kwa mama kira banyoma ntena mama no bamenyete rimuru no tokinete rimuru family abana ba mitutu stole bana basike babera muraba bere ninjo monene no bamenyete rimuru lakini bone shu family chiga magosa ya baibuli to kumanyaro tata na mama bakagwasana mwaka 2007 mole rimuru tole rimuru riri bukimbisi tukaje tukaira nanga bono tukanya komenya ndutu katatera katigara rimuru mamere bono akanya kwenda akonya gukora chigasi bono batamenyetiamo bono elimo bagosana mamino na abana bonse pimba gacha bagatika tatumira bikalimuru bagatika tatumira rimuru bi iganka bono ngai mwacha mwabwate nyomba nyomba ntu abwate okay bono tukamenya ndutu katokwende skuru twacho bugima nabo tugonya gusukuma igo bubutaka tataka nyore beso tutumira twatona no nebituma twanya kuragira mama nera kwende gasi na bakwende gasi atume besa limo nanda akure tukinete no butaka ubugocha igo tore mereti bakagwikira saa iga tato minna chiocha obwa mamino chire otigaira ali na chio babwati gochanka tata tachiti gotubwati ne chibesa ari gotuma twagura kiende no ene school fees wakana gochaka kutache tibona chete gochakera nyome to mukungu yo kabiri kire bachite kwa gache nyombe bono rinde ino simu achete ndo chenga nyomba teyo ngai achiete nyombe ya gwete mbura ekera ya twete nyinge uri mutinyukane iyo nyombe ya gwete mama ngasikia okora mama ne gasi nyomba akora gusibiri abantu chianga sune kare no akore gasi ngai amete ai no mete nyombe ya mamu minomoke ngai bo mamu ne ramete singi nyomba teya mama no agabwa sa akore gasi no amenyete aguchucha litukule Jumapili limo igondora na ndoira noro abana bamino bande ngai bari sai gamenyete na mumuro minto monene no ari gaiga abande na Kitengera bari Kajiado enyombe yero burane yange ine sega yeto yarenge kere twarenga bake ona sai mumuro minto amenyete oro ndi kwa rwet Saudi Arabia bakabona matukalinga yali Saudi Arabia na rweta oro mutinyo na no mwaka ori ono mutinyo na no erete na no mwaka na akorete nabangonya gusukuma mubana ngora igo arangiri chamate uri orange ndosiri none ndagira kire changa cha muamire onsiberi chingi gwete gwe isibi bamaje bambukira amaje banterekere sturi goro ne isibi naswa narara ndagira na bamate bagonkonya
Nakende bakonya konkonya gocha igo. Konya ko register SHA. SHA na registered lakini chibasi kambura bantatinga kane SHA yana yabwate miasta. Bakantinga kana umako mu 7200. Chibasi kambura bono bina chambure tinche tugo ko deposit ngenda nyagitari. Umuntu arakubulboni gamburwire kyo bwate nkyo ko ngakyura mutei. Ngo mutei no mochando bo makongo mbwate dislocation makongo tigaine. A description ya nyagitari no bwate papers chini chonse chikoro ki gwara chire nyagitari. Igitabu kya nyagitari masakarande. Na tigiteri kitengera. Na tigirite mu murumi. Na mete bono ngo chande ga nyoro bokonyi na mutigirite gari ngamanya. Ngo chande mbere ga matuku make na ndingira ne guchiororo. Ntetere nchiro kunyuganga. Aya. Ugo saba kwana na liko nyora abantu bankonye. Ngakane no esha ngenda nyagitari ndwarigu. Kukani kwana ntare. Ne korere gasi yane ndendo mwana ndi. Pole sana. Na tukwana yanga kigwete. Mbata mumi fo makongo ko ngati. Wa kati ga yo makongo ga iga nimbimbe tororo. Tindi konyara gutenena. Ngotenenere gento nyegente kinge ngotenera onye muntu karo nere ngotenena mbo atenene motenenere. Macho muligereria omaite afya ni kintu kia muhimu sana ase mwenye bantu. Abantu abange siku hizi nabakonyora umuntu abwate condition irembe muumize sana lakini kwa otema kunya komenya nero. Munyaruko wege karto kumutegerera igo sekran kumutegerera ekene pi physically ekaro kumuligereri. Na ne karo kulige video yegweta gagu nabokoranga nabwate condition ere enkong sana. Na ande karo kumuligereri imagine umuntu olenge biya magongo bono bakoikire bono no enjera mumoro chara ire. That is the way ale tari konyara kurara botuko nabo kurara igo nabo nkurara iga bakabwaki nonyara gwonjoka nabo nkurara iga tin konyara gwonjoka aguso kunya kwa inga kiwetao aya tandu to yoga iga aya mutungu gwati ore ngwe kando mutu ngati nakera ngote nango tengechi gutin gote nageka gotengechi go manike tiro tiro konyara gotira kuri yo mundu no umbwatirira ngomo meta komanere mbaga njibe kamenya toro masipati omino na morraga ngayera meta oli mukama muromi nte nyombende nali jirani ngomurika bane kamati okay bono ngomurika mune amate nere gocha yankonya iga ebika uwezo yo guikonya to bwati timbwati bono oso yo kuligereti boni nkiora gani abakonye elio obebia kugani kwane bankonye ngenda nyagitari ndwari gungwene irane nkaga iga kole bintu byane ndendo mwanone naramaganiane aiga Saudi Arabia mwancho muligereri ekera jetoro na te koja kwa gachire family ya tanyarite kwa chief bono ikire iga obere bedridden ncherete yago ikonyo ndibonse ora twara ncherara akonyo oigana bako mukonyo ndibonse ora muhakaneresha nabako ndibonse ora mu support in any way nabako mukonyo emyakire ngubwe 27 years ora tomeru chibesa nchera giora ikenya gitari ikonya mbate amate nabego nkoba mwancho muligere tiga ato namba ya sim ndibonse ora atako mu support ndibonse ora atako mukonya so ora umaite condition yegenchere kira akonye ara ikonye naboko mwakire sim rio mu encourage namba ya sim nerelie namba ya sim 07 46 91 56 33 irole nande 07 46 91 56 33 Marieta kia koleta mpesa Clemencia Nyanchoka onsom Clemencia Nyanchoka onsom ngoba kirambu ya mona sogo cha kondora monkonye ndusiko gaiga nyeligeri nanje tino mwana mokesa na gocha kabere siko gaiga tegemere ya mate asana bako baseseni asanga okonyare eri mukena yo konyo mwana ogo naboigo oikonya ibiko monyane naboigo konya bana bami mancho mulige ne condition itakere maybe therapy itakere maybe kuligererigwa
Ndipo nsibwate njirara support ya Clemencia na boko mo support financially. Ese njo muchanda bwate its financial problem. Na boko mukonya elia ndenya gitali ya ruwa ligwe. Ndipo nsira twara manyinga yoko igunga na ask you story ya Clemencia, you can just help her directly with the number ya simi. Maybe na bago chako tuwa kire simi ate ngokonyiro na ndenya sana bago sini. Tekolete kamati ya iga erara tueresa nere ametega amate bantu babre batatu tumayo chiko kuro kurwa sae togenda ndale. Ntengo rukuini Frida Nyang'ara. Aiga na obwana. Okay. Wene kamati yao? Kamati ya nerende lakini ndutore nyombe ng'ago na barabu nyombe ng'ago. Tutebya ngo ngakimo maito mwana. Umwana oyo iga ntekero na nyoma tuwo ichaga iga nabo nachitaiga ngabanyora rende muna tore chia matega na ubarenge next muna bare moina iga na intu mintere moina ogaiga. Na ubare ngoro lakini most of the time senga ke ina chirete na barabu konyora na ribache iro bwango bukoru rimuru na baroche barenge na mama mwabo moibori inere barenge nere bachite nere gaiga lakini tatu mwabo na chitaga chari morende muna guchaga iga rendo manya no mochi ari nere na chitenga mumanya ngamanya nware tukabana ende bona kera chitaka nyoranga ninchendo mochiga iga na tebeterende na bwato bokonguta kunyara kobera nkaga iga sengenjyo kureisia abana muruche kenyoro muna tomenyete michando ne chinyomba ne mengeroro bono njentu abete to kobera nera sengenjyo kugwasiriana onyora no nyankende kelia kanyora seke barua orra gosonto mail twaranga abana bekana kibaka nyore ndagera gose no nyene skuru gwasiriana na bari mu guchiororo twarana kibaka gende skuru ekanya ko bayigorende muruche challenges injira sti family mama mwabona era kaba tebata ko bera isikaiga onya kosoka sengenjyo kwerigerie kibarua lakini geko bako nguna mono ntu abange na muntu utacheti skuru utabwatikende enyomba yo muntu orage ndo mwabusere gosoma sibirie binta ko emia gusamisini ibe ko leto bogimo boko ngutanyare ko koraki kwarera abana bona babeire bako bera ga bako genderera igare ndo mwana oyo munateba iga samenyete ne nyomba yangi na moke tatu mwabona chitaka leto musubatio gonde oiba menyete nere rimuru saiga umwana egekera kurite form 4 akabera nere nda sengenjyo gutaka abana baiseke agatema ubugi marende akagenda ngambo yagendera kino ubugi manere bokamusinyaga koraki akaira nanga nabwato umwana orisabanye yasai bona akamwangana nkinda akore na injo ubugi mabwana bwagendereri enyomba tomenyete guchiruguru yatagukire sai etayo igwete bona batabwati enyomba konyora ya rire akamwa kokoraki kogenda Saudia asengenje ko chikurigia agache nyomba na ende nero mwana na se family akonya na abana abande bamwabo na mama mwabo lende gusenera na aturi abere nkaga iga kabwate nyomba mwaya gosowa unfortunately bondo kanyoro mwana oyo iranire gocha karu murwaire lende se ko so mari kwalenge ngagende akore gasi aimukie family bona bairanete gocha iga karu murwaire tuachire kwa tema bono nya ni ntumete na ntu tomanya to bugima butari obuya igora nyare go support umuntu bone gendo tuko nyara gyo kankeringana ende moroseri mubekera amache sibi yani binte bike kana komorangana ki na kiabugete no mwana oyo ekera achire iga yaya umusibi go somata ina ki abana bande tokamubeka abwati abana bande bagende skuru mwana takoraki tabera isi ko lakini bona yaikire mpaka yasinyire ekara achitega iga e condition yetarenge munarega lakini bona ikunya kugwasani kera rituko muna bokunya gukikera rituko e condition yagenderete kunya kobembe bona no tosinyire ngana ki muchando ke umiranete nora bona umwana ona bamenye to bugoma boko munarega nere bweko kobere nyombe yangi na mokega iga tutacheti iga goseno yondo minto narega iga tacheti na abana baiga baito nturende tubwata abana bakabe kuminyuka guchesa kabaroche nyombe ke igwire nere nanje tabana rende bona muna ntu twanyora tabana era twanyora tega na baringe gutosirira abana bamonarite in fact abana buna bamweta liberera gaiga na bakonyora bana kobera rebeka tota ria kero tuchiete to soga tuchiete gosene gasi na ba umuchi oyo sekiro kubuga monto de nyombe yo ngina ngiyale ngina sai iganera ara sa menyete asengenjo yo kwerigeri bona moruche muna tomanyete sinyombe chiga muna rengo mungino omonene na tatu mwamuna ndomo sabati oyo moke bona basinyire kobera isiko igo kobanyomba teyo nyombe mugwirete bona amenya tasa kunya gukore ibaru ebyo konyora libaga omenya ko cyose muri umwana yiga sengenje yo kamaretere ndagire ibyo akoraki anyorari ntwatemete kogenda nyagitari yaituma atega igariana atebetigu aiweri faro guchikeiti areje
tugata gwe gente getang'ani kego koru aregister SHA akane akaregister buya lakini chibesa cyo gwakana SHA ko betu atebe twakane 7200 amanya kogenda nyagitari chigasinya bono kurwiri na bategerete munari taringe kunyara goswasa matibabu atarakana bono munara iriga ukongia bwate nabwata oboko masomo gongo ya munara iriga igaga munamo bwatete iga abimbete na inda at first yakara acherete iga sense moyori kereriga arenge munuri ochete gochime arafu kero kumurigereria ari munuri osambegete amwameta sayo alafu bono nari aberete ga matuka makaga chaka kurwo kuguru na indaga unga ko yokuguru gwatira gutira gwacha kwagwatira namba ko magongo ga sako igwe bono nari achagete kweng'usa nono kogenda kuri kugachaka gusinya bono na nde chinsa chinyinga agotabakera tegereta kubuga bono nga omutu okunya kumwati asumurigererio kurigereti osaba kwawe gochiasoiga korokioko njabone ndasabe aso motegereria gosori ondigerereti akonyo omwana oyo iga gakinera ko banasogete ase eng'encho ya gochikwerigeria obogima bwaye bogenderere gosaba obuya muno nde bwensi oyo oranyare komwakanera SHA gose oranyare konyora enchera ekomokonya matibabu andonsi amokonya rinde nera abe buya arora arende omwana oya naende onyoka bachinguru kwirana gokora egasi rinde bono bari muna nere tegemeo ga igo ko banameta nono omwana omwabo omomura kibarua nkeyo nere nabari igo muna bono banyora asoka agenda nere anyore gose na misini gose emia bagore sabuni nyama mu mwabotaracha njaba no gusaba kwana okonene mono uyoro okonyara komokonya gakia mokonya mana asobo bwenia ekiagera afya nere ya maana mono oncho murigere tindo chike skende ngera to komenta kro sa sincho no ba kwandiriga no ba condition yo mwana oyigere na onde bwensi orata komokonya you can just help her namba yesi mino ere screen gao onde bwensi te komwakandira SHA na boko mwakandira SHA onde bwensi te komokonya extra you can still do it ase namba omochi ona boliga pinto no biriga no ni nyumba yake baranero na bere mune korona kana kende ke nare wa teto kole story ko chinse mechiga chia Rihanna iye kutoka ime ya Bonchari constituency Kisii County na sasa tigande ko bakonya ni matenga abantu mwatembera sana gokonya abantu bali to gukora story nande ga usmokuru sinande nya site ga bayirane reside oyo nere ta ko ba exception abakonyoranga nya sayo motomeire musamaria nere toke ngomokonyire aimoke elia konye abana bae akonye gesaku kyabo nabo igakonye family yabo tiankoro kuruga igatumira nasu mugano wote